Чӑваш Ен спортпа туслӑ регионсенчен пӗри пулнӑ май ырӑ йӑласене манӑҫа кӑлармасть. Республикӑра пурӑнакан кашни иккӗмӗш ҫын сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнать. Регионти хастарсем наци кросне кӑҫал 20-мӗш хут хутшӑнчӗҫ. Наци кросӗ ҫуркуннехи-ҫуллахи спорт сезонне хупакан йӑлана кӗнӗ мероприятисенчен пӗри. Унта пӗр шухӑшлӑ ҫынсен, ертӳҫӗсен, депутатсен, вӗрентекенсен, ветерансен, ҫамрӑксен, шкул ачисен пысӑк ушкӑнӗ юнашар чупать. 2004-мӗш ҫултанпа пыракан чупӑвӑн тӗп тӗллевӗ – ытларах ҫынна физкультурӑпа спорта тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарасси. Кӑҫал Шупашкарти тӗп старт Мускав ҫыранлӑхӗнче иртрӗ. Спорт уявӗ яланхи пекех зарядкӑран пуҫланчӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем тӗп пляжран старт илчӗҫ. Ӑмӑртӑва ертӳҫӗсен ушкӑнӗ уҫрӗ. Наци кросне хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кашни ҫул физкультура зарядка туса ҫакӑнта килетпӗр. Спортпа яланах туслӑ пулмалла. Чупӑва Раҫҫей Федерацийӗн спорт министерстви тата Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика федерацийӗ ертсе пынипе ирттереҫҫӗ. Спорт уявӗнче тӗнче шайӗнчи спорт мастерӗ Алексей Германов зарядка ирттерчӗ. Владимир Тайдеряков 70 ҫулта пулсан та ҫакнашкал ӑмӑртусенчен юлмасть. Ҫанталӑк та питӗ кӑмӑллӑ паян. И чупма та питӗ лайӑх. Ну, чупрӑм. Среди ветеранов спартакиадӑсенче выступать тӑватӑп. Кашни дистанцире ӳсӗм ҫулӗсенче ҫӗнтерӳҫӗсемпе призерсене дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.